Nuair a bhí mé ag Gontae an Dúinn a thug mé cuairt ar mo chara Courtney agus d'imir muid Scrabble in Néalaigh. Fuair sí mar bhrontanas é coppla bliain ó shin ach ní raibh an deis aici é a imirt le duine a bhfuil Gaeilge aige. Mar sin bhí sí aonanta sásta nuair a bhí mise ag teart go Contae an Dúinn. D'imir mise an cluiche i Méarla ach níor imir Courtney an cluiche i Méarla ná in Néalaigh go dtí an lá seo. Mar sin ní raibh na réalaithe ar eolas aici agus caithfidh mé a rá nach bhfuil na réalaithe ar eolas agamsa go maith. Mar sin tá mé cinnte go ndearnamid báúin, tá brón orainn gabhagaí ar leithscéal. Git a crack a bhí ann agus ghlac mé fís an de mar shiel mé go mbeadh sé spríúil agus difriúil agus beidh stórfácail uair ann is dóithe agus bhí mé ag géirí sibh a chur ar an eolas faoin cluiche Scrabble in Néalaigh mar ba mhaithlim go mbeadh níos mó daoine ag ceannach Scrabble in Néalaigh agus cluichí eile fásta. Bíodh an chrac agad leis an teangaí. Chuirfí mé nascanna do Scrabble in Néalaigh sa chur síos más mianlibh é a cheannach. Ní chaighfidh tú a bheith léamha sa Ghaeilge chun Scrabble a imirt in Néalaigh mar sin nábíogaí beartha faoi sin. Ceannagaí é agus bunaigí soltas. D'imir muid féin é go héanta máil agus tá muid duine líofa mar sin nábíogaí beartha mar a dúirt mé. An chéad ácail a fuair mé féin ná tarla, bhí mé ag smaointiú ar tharla, ba cheart go mé séimhú ann ach ghlac muid leis go béarbí agus dúirt Courtney gur ainm é. Cé nach nlaachtar le hainmneacha in Scrabble maram ach ghlac muid duine leis. An chéad ácail a fuair Courtney ná can, sing. Tarla is anime, can, breather, céann sé sing. Ná, or, rá, tú, on, there. Snag, Chris bríle snag hiccup. Well, tá cúpla brí I gceist nach bhfuil snag cheall sin jazz. Stage, stadium, nod, a tip, ledge, focail eile agus bhí Courtney ag rá or gold, so bhfuil le cúpla letra eile. Okay, tána litrathe sin ceart glór. Five atá gin leis an Gaeilge nach bhfuil leis an bhéarla nuair a bhíonn an gata agad ach gan fada. Like inis Like bhí mé ag smaointear like spáid an sin. Yeah, agus bhí ag smaointear an Spáin ach SP fada. Tá focail agam. Pean. Sin mé. Curann an cluiche seo pean am a plugging. So jai P is fiú jai. jai. Jai, so hain jeg, trí jeg, Cahar jeg, okay. cahar jeg. Oh, trí jeg. Trí jeg, okay. Agus an sin cahar jeg ar annan. Okay, cahar jeg. Sin an luach is smó go fá, dúsa. Like letha omlin sílam. Sach letha omlin. Shocked? Shocked. Fi. Fi. Okay, so Dóigh. is a sé, dóigh, trí jeg. What do? Gur maiigh. Tá sé a géirí níos dúchlaní ghlac sé an fada smaointiú ar ácail agus sa deireadh cruithí mé as. Ach is fiú seacht. Ní droch rad é mar sinnda. Ní drachar é agus an focail dearnach a bhí agin ná sa, so in the An ran Humpty Dumpty. Tháinig tursa agus ácras orainn mar sin chuirmuid deireadh leis an cluiche an seo ach bhfuil muid soltmhóras ba mhaithleann é a imirt arís ba mhaithleann bheabhas a chur ar a gcuid scileanna na Scrabble seo an lista de na focail agus luach na bhácail fásta. Tásúla gom gur bhain sibh sult as an ísean seo. Like, comment, subscribe, turn on your notifications, chun taú le mo channel.
gur míle mai ag mo chud patrúnaí tá mé fíormhuíoch as fu daceart, mas míon le takeúlam hiag le takeúlam ar Patreon tá nasc sa bhaio, agus Buy me a coffee ceannaí cafa dú mas míon agus hiaglam leanúint ará ag crothú físeán go rialta agus ag codú le fiosachar ar bhur gcuid Gaeilge. Sin é a chairde, slán go fóill.